un autista. Si. Y sigur Carolina ta den su show. This is the first time together. Yes. Yes. Awesome. Kinan, si. An honor Welcome. to have you both here. Conta nos diki di loke ta e proyecto cu bos ta tumando, cu bos ta haciendo tambe pa loke ta e e fundraising dinner. Byron, bo ke splica un tiki di e fundraising dinner and then I tell them why it's important? Well, Sí. sigur e fundraising dinner di Fundacion Autismo Aruba ta un benefit dinner pa nos por raise funds pa asina nos por con- continua cu siguiente projects cu nos tin venidero na 2024. Un di nan sigur ta e trip pa New York City pa nos por ta den United Nations pa un different congresses pa asina nos por ta abroad inclusion, expande inclusion pa nivel internacional. Y nos ta bai nos kier informa cu nos ta tin casi yenando e capacity pa loke ta e fundraising dinner na Passions on the Beach na Amsterdam Manor. Dus mi kier a alerta boso nan tur sigur reserva bo spot pasobra si bo no reserva bo spot bo ta bai perde chance pa bo por beneficia e comunidad special di autismo. Thank you Byron. Sí, manera Byron a menciona, nos ta at 60% capacity since djabièrnè, dus mi tin cu bai update un djis, ya cu ta djaluna, pero e ta bayendo y pero tog nos kier encurasha tur hende cu no a make reservation ainda pa please make un reservation. E ta 75 dollar pa persona, e ta un three course dinner menu cu wine pairing, dus mi ta kere cu esey ta hopi importante pa menciona, mirando cu mi ta haya cu eigenlijk pa e prijs e ta. Totally worth it. Y a la bes bo ta dunando bek na un un organisacion cu ta bezig cu diferente proyecto. Esaki ta posibel door di e partnership cu nos tini cu Amsterdam Manor Beach Resort. Dus e dinner ta bay ta na Passions on the Beach ocho or di anochi. Dus think you know bring easy shoes pa bo por kita cana riba santo. Ta bay tin entertainment tambe. Definitely gezellig. Nos tin algun compania cu a kies pa haci esaki nan end of year dinner, dus mi ta hopi contento pa cu esaki tambe. Dus si bo ke haci un reservation di un grupo un tiki mas grandi, let us know pa nos por acomoda esaki. Y e reservations nan por ta mesa di dos, mesa di cuater, whatever, te cu ocho. Dus si bo ta bisa hey mi mester dos mesa di ocho ta ok, pero si bo djis ke un mesa di dos hende anto make it a romantic dinner, that is also possible. Nice, hopi great mes. Dus e evento aki manera Byron menciona caba esaki ta pa bos por yuda comunidad. Si, si mi por splica un tiki, Fundacion Autismo su meta ta pa crea concientisacion y educa eigenlijk full comunidad riba locual cu ta autismo y ora nos bisa esaki no ta solamente ban bisa mayornan of e famia directo pero e ta tur profesional rond di nan tambe, dus educadornan, e por ta profesionalnan medico, social. Y tambe nos ta trahando hopi mas tempo riba locual cu ta inclusion en general. Anto esey ta bay un tiki mas leu tambe di bon bisa e djis e profesionalnan rond di personanan autista pero tambe tur hende den nos comunidad. Y ya den e proceso aki nos ta haci tambe hopi di locual cu ta advocacy work y activism unda cu nos ta pidi pa trece cambionan sistematico y den algun caso nos a logra haci cosnan hopi great como parti di diferente comisionnan. Logra trece cambionan y clarificacion eigenlijk riba e proceso di diagnostico etc. Intervencion trempan tambe, pero nos ta na un punto awor aki, p'esey tambe nos ta bini na United Nations otro aña, cu nos kier take it to the next step unda cu Aruba ta forma parti di tratadonan internacional pa derechonan di personanan entre otro autista, pero otro trastorno di desaroyo y disabilidadnan. Pero helaas no tur nos leynan ta refleha esey. Dus keto bay tin beleid y y leynan en place cu ta bay en contra di esaki, pues nos falta proteccionnan pa nos personanan, nos ta wak esaki na school, na trabou. Dus ya, nos tin algun aña ta ta lobby, nos tin algun aña ta trece proyectonan, pero e realidad ta Aruba su recursonan ta limita y leu leu nos mester un tiki ondersteuning di afo. Des otro aña Byron hunto cu Kate lo ta bayendo United Nations cu dos persona di bestuur tambe unda lo advocate pa esakinan anto duna un tiki ya un imagen di kico e situacion actual ta na Aruba y kico nos mester y falta ainda. Sigur cu si. Dus bo sigui bay caba toch aña pasa toch? Si, e aña aki m'a bay y m'a bay hunto cu un otro bestuurslid y e tabata mas un let's listen and learn. Pasobra bo ta siña hopi no di diferente paisnan e ta nice pa wak ora ku bo ta wak paisnan ku hopi rekurso paisnan tambe ku menos rekurso ta struggle. with sort of the same things den diferente forma, pero na final di dia bo ta bo ta bringando cu bo tin un grupo cu ta un minoria, anto bo tin cu purba convence mayoria pakico inclui nan ta importante. Dus ta ta nice pa wak esey y scucha di otronan kico tur nan ta bezig cune, con nan ta implementa proyectonan, onderzoeknan grandi cu ta bezig ta worde haci. Anto nos a worde invita otro aña pa forma parti echt di un panel. Dus e ta bay ta na e United Nations Headquarters Assembly. Dus ta bay tin tambe un un art show unda cu Kay lo demostra cu su arte di pinta y di poema refleha e issuesnan aki tambe. Y ya, bo ta bay tin e delegacionnan di tur pais no cu ta bay scucha wak kico ta pasando den e den mundo di personanan autista rond di mundo. Correcto. Pa loke ta Byron, Bari para un cambio despues cu bo worde yuda door di fundacion Take Over aki? Mi mama tabata behind the scenes sigur. El a cuminsa bogando pa inclusion y despues ta pasando na e antorcha na mi. El a echt sinti mi un cambio grandi, pero e ta tuma stap par stap. Y pa mi uniendo cu fundacion ta. Sumamente agradecido di esaki. Awor mi kier a anuncia cu boso tur cu nos tin un episode cla pa Stima un Autista dia 25 di november. Eynan nos ta bay tin tres guests cu sigur ta bay ta den e show, dos nobo y un cu ta conocir. Mas informacion lo bay wordo divulga sigur. Den siman promé ku e show kuminsá dia 25 di novèmber ku ta nèt un luna promé ku Pasku. Un luna promé ku Pasku. Mi a gusta kuando grabá mi. Sí. Claro. I kiko Esa. I kiko e tema ta bai ta? Pasobra ta juist rond di Pasku tambe tòg, Byron? Preparando pa Pasku. Sí. Mi ta kere ku esei ta un un parti grandi. Sowiso ora nos papia di inklushon bo mester tin representashon tambe paso e ora ku bo ta wak Hendenan ku parse bo, manera nos ta bisa, bo tin un tendensia pa sinti bo mas empowered. Pues, e ta ta un meta di sigur ora ku mi a join komo interim voorzitter di Fondashon Autismo pa change things around. Mi kier menen bestuur on a knowledge base ta super great, nos nos ta hende di diferente backgrounds, pero pa mi ta ta mas importante pa nos esei, pa nos ta un tiki mas in the background, anto poko poko pasa e torch manera Byron ta bisa. Pa e personanan mes ku por papia pa nan mes di kiko ta nan challenges, di kiko ta kosnan ku nan ta enkontrá. Des definitely un bon partnership. Nos ta wara Byron kaba su skol, anto eri hopefully e por take over un un rol den bestuur tambe. Pero esei ta e inderdat e meta i nos ta wak ku kosnan manera ku nos tur ta look forward to, no tur pero mayoria di nos ta look forward na fin di aña, gezellig etcetera. Por ta un momento hopi stressful y menos agradabel pa famianan cu tin un mucha autista of un otro trastorno di comportacion of di desaroyo, unda cu ya ta worde verwacht pa tur mucha comporta di un cierto forma of actua di un cierto forma. Tur caminda ta bira all of a sudden hopi mas druk, tin hopi mas prikkels, bo ta haya mas meltdowns in public. Situacionnan cu pa jung hende envolvi no ta necesariamente leuk, dus locual cu nos ke traha riba dje ta concientisacion, dus ei ta bay ta bar nuestro next episode riba con nos por ta un tiki mas comprensibel durante e temporada aki. E ta hopi importante y mi ta kere un di e stapnan grandi ta acepta tambe y comprende cu bo tin un yu autista. Corecto, corecto. Aceptacion interno na prome lugar, dus inderdaad como como famia ta ta step one. Mi ta kere sin esey nada otro no ta pasa, pasobra si bo no ta acepta esaki, chances are cu bo no ta bay advocate locual cu bo yu mester, bo no ta bay por para p'e manera e mester, bo no ta bay por defendele manera mester. Dus by all means esaki ta un proceso y e ta un proceso cu ta mustra hopi diferente pa diferente hende y you know pa cu esey nos ta purba di brinda informacion. Nos tin un parent guidebook cu ta papia riba hopi topiconan, e topiconan structural, you know, these are places unda bo bay, kico bo mester, pero tambe on the social emotional aspects, no, cu e ta bay tuma di bo, papia cu hende, papia cu bo mes, take time for yourself, self care, tur esey, pasobra mi ta kere nos no ta para keto na eigenlijk cu e. Ta autista no ta un un death sentence, e no ta algo malo, e no kier men ku bo no por logra kosnan den bida, pero e realisashon si ku bo ta bewust ku den bo komunidat esaki kier men challenges por ta tough for some people i e ta e ta hurt i mi ta kere ku nos mester sa esaki i i duna famianan, mayornan simpatia eigenlijk den e proseso aki ku nan ta rou e e idea ku nan yunan ta bai por go through life sin issues no. So realidad ta ku te ora ku nos no tin full inclusion ta bai tin issues. So ya. Kon hende por participa pa loke ta e fundraising dinner? Dus hende ke kumpra kaartje kon esaki ta bai tuma lugar? Kon esaki ta? Wel, pa bosonan kier reserva bo spot ainda pa e fundraising dinner bo por contact Fundacion Autismo via email at info at autismoaruba dot org. E nan bo por, nan por, si bo contesta Fundacion Autismo via email bo ta haya un more instructions pa bo asina bo por reserva bo spot. Bo por, bo por, bo por haci via cash of bo por haci via bank transfer. Sigur pa asina bo por sigura bo lugar, bo spot pa den ta ta den e fundraising dinner di Fundacion Autismo Aruba. Pero manera mi manera Carolina bisa nos ta riba 60% vol geboekt dus sound the alarm keda keda alerta pasobra bo tin ku reserva bo spot. Yes. Ki dia ta bai tuma lugar? 24 di november, Black Friday. 24 di november. I e ta un e ta un dinner, e ta inclui tambe drinks e ora aden? Si, dus e ta un three course dinner cu su wine pairing. Of course, si bo kier bebe algo otro beyond e e wine pairing, that is fine too. E menu hunto cu e drinksnan, dus e e full menu ta posted riba nos social media tambe. Dus si bo kier wak precies kico e ta ofrece, bo por bay riba nos social media, bo por manda nos un message riba tambe y nos lo nos lo guia bo con pa haci reservation riba tambe. Dus. Ok, Hopi great mes. Mi kier agradeci bosonan pa ta hunto cu nos tambe den studio y por a informa tambe oyentenan un tiki mas di loke ta e fundraising dinner tambe. Claro cu si. Corda, 25 di november nos ta bay tin Stima un Autista na Cool FM, dus keda pendiente, nos ta bay post e flyer un siman prome cu e show. Nos bay purba post un tiki mas prome, pa Si. pasobra esaki ta un episode hopi importante. Correcto. So stay pending. Keda pendiente pa tur e informacion pa loke ta Stima un Autista. Pero awor back cu musica den The Morning Show. Aki bai.